Иитинэн биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыы кэллилэр. Өймөкөөн улууһун култууратын салайааччыта Аксинья Семеновна Сивцева уонна Россия үтүөлээх учуутала, суруйааччы хаан уруу аймаҕа Мария Поликарповна Бояринова үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Николай Заболоцкай Чысхаан аатын үйэтитэр туох үлэ ыытылларый? Биһиги тумус туттар киһибит Николай Максимович сүүс сылын туолуутугар улахан киэҥ тэрээһиннэри Дьокуускай куоракка ыыппатахпыт. Ол иһин ааспыт сыл бүтүүтүгэр норуот депутата, улууспут баһылыга үлэлэһэннэр культура министерствотын чэрчитинэн улахан уураах тахсан, быйыл ата тиһигин быспакка бэйэбит улууспутугар уонна бу күннэргэ Дьокуускай куоракка мероприятие ыыта сылдьабыт. Онтон элбэх ыытылыннаҕа дии. Дьиҥ саамай улахан дьоһун бэлэҕинэн буолла бу кини хаан уруу аймахтара Мария Поликарповна Боярова бэйэтин уолунаан бу хаҥа кинигэни күн сиригэр көрдөрдүлэр. Суруйааччы хаһан да тахсыбатах били айымньылара уонна кини туһунан ити кинигэ туһунан өссө Мария Поликарповна бэйэтэ кыратык кэпсиэҕэ. Сөп, дьэ кинигэбитигэр киириэххэ. Оттон уон сыл анараа өттүнэ Сардаана Платоновна Ойуунуская үтүөкэннээх киһи бу Николай Максимович туһунан «Барахсаныа» диэн ахтыы суруйан турардаах. Ол ахтыытын түмүгэр эппиттээх: «Хаһан эмэ, ким эмэ бу барахсаныа киһи туһунан, кини туһунан баар материаллары мунньан, бу ааҕааччыларга, кэлэр көлүөнэҕэ утары уунуо дуо» диэн баҕа санаалаах этэ. Ону саныы сылдьыбыппыт биһиги уонна быйыл уолбунаан бу кырдьык Николай Максимович кинигэтэ элбэхтэ таҕыста. Ол гынан баран кини биир да кинигэтигэр наһаа сэмэй киһи буолан бэйэтин биографиятын да киллэрбэт эбит. Онон кини туһунан, кини олоҕун туһунан, хайдах суруйааччытын, хайдах киһитин туһунан дьоҥҥо-сэргэҕэ бу биллэрэн, дириҥник биллэрэн ахтыылары хомуйаммыт уонна саҥа материаллары булан онно эбэн киллэрэн бу кинигэни таһаарарга сананныбыт. Оттон Николай Максимович Ойуунскай соратнигынан соратнигын быһыытынан билэр буоллахпыт. Сүрдээх буоллаа дии. 1935 сыллаах Ойуунскай тыл уонна литература институтун арыйан баран, ол онно саамай биир сүрүн салаатын литература уонна фольклор салаатын халайарга бу эдэр суруйааччыны, эдэр литературнай критиги Николай Максимович Заболоцкай ыҥыран турар. Оннуттан дьылҕалара киэн наһаа таһарыылаахтык 38 сылга дылы үлэлии сырыттахтарына, били саха литературатын историятын туһунан кинигэни таһаарбыта Николай Максимович онно редактордаабыта Платон Алексеевич Ойуунускай. Уонна уопсайынан наһаа бэйэ-бэйэлэрин өйдөһөр Николай Максимович кинини бэйэтин учууталынан ааҕар этэ. Уонна иккиэн хаайыыга түбэспиттэрэ. 38 сыл саҕантыгар Ойуунускай, оттон от ыйыгар уже Николай Максимович Заболоцкай. Онно ити түрмэ олбуоругар тиһэх көрсүһүүлэрэ наһаа долгутуулаах түгэннэри Ойуунускай туһунан ахтыылары бэйэтин бэйэтэ эмиэ уруйан хаалларбыта Николай Максимович. Бу кинигэ битигэр оттон ахтыылартан ураты өссө айымньылар эмиэ киирдилэр. Айымньылар итиннэ былаана ааҕааччылар суруйбут айымньылара суруйааччылартан суруйааччылар айымньылара эмиэ уонна оскуола оҕолоругар тиийэ айымньылар киирдилэр. Хаһан даҕаны дьоҥҥо тахсыбаттар суруктар бааллар уонна биллэн турар саамай били интириэһинэй булуу ааҕааччыларга КГБ архивыттан көстүбүт материаллар уонна национальный архив докуменнарыттан. То бу кинигэни интириэһиргээбиттэр хантан хайда булуохтарын сөбүй? Дьэ бу ону улуус халалтата билэр. Оттон биһиги иһин балачча элбэҕи оҥордубут. Биир знание нөҥүө библиотекаларга ыыттарыахпыт уонна Министерство образования бэрдэрин оскуолаларга тириэрдиэхпит. Бэлэх курдук буолуоҕа киһибит аатын Хас экземплярдааҕый? Барта биир тыһыынча тираһынан таҕыста. То үбүлүөйдээх тэрээһиннэр тустарынан өссө баһаалса сырдата түһүнэрэ. Оттон бүгүн гуманитарный институтка наука үлэһиттэрэ кини туһунан кэпсэтэллэр. Кинигэ бастакы үрэхтэниитэ тоһуйааччыларга анаан ытыллыаҕа. Киэһэ алтаҥа чаастан бүгүн нуучча театрыгар өрөгөйдөөх киэһэ тэрийэбит. Онно онно Өймөкөөнтөн төрүттээх эдэр поэттар, мелодистар кыттыахтара. Итиэннэ литературнай музейга субуотаҕа эмиэ бу куоракка олохтоох Өймөкөөн улууһуттан төрүттээх дьоннорбутун буламмыт кинигэбитин өссө биирдэ сүрэхтиэхпит. Сөп, Аксинья Семеновна, Мария Поликарповна кэлин ыалдьыттаабыккытыгар кинигэни бар дьоҥҥутугар билиһиннэрбиккитигэр эһиэхэ махтал буолуохтун.